Tutut. Wah, wah, kakak menemukan topeng Spiderman, teman-teman. Wih, keren sekali ya. Ayo kita ambil. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang, teman-teman. Wih, kakak menemukan mainan yang berserakan, teman-teman. Wih, keren sekali. Ini ada topeng Ultraman. Wih, mantul sekali. Ayo kita masukkan dalam keranjang. Wih, keren sekali. Ini tembakan apa ya, teman-teman? Wih, keren. Widih, mantap sekali teman-teman. Wih, keren. Wah, haha. Wah, apaan nih teman-teman? Wah, wow, keren sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wadidaw, apaan nih teman-teman? Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wih, mantul sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, haha. Wih, keren. Ini tembak military soft gun teman-teman. Wah, mantap sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wadidaw, kakak menemukan dua samurai. Wow, wow, mantap sekali. Widih, mantul. Ayo kita masukkan dalam keranjang. Wow, wih, wadidaw, kakak menembak tembakan A16 teman-teman. Wih, wow, mantap sekali. Ayo kita masukkan dalam keranjang. Wow, wadidaw, kakak menemukan topeng monster. Wow, wow, mengerikan sekali teman-teman. Wih, ayo kita masukkan dalam. Wah, kakak menemukan pentungan dan sangkur teman-teman. Wah, mantap sekali. Ayo kita masukkan ke dalam. Wah, ini tembakan Spiderman teman-teman. Wih, keren sekali. Ayo kita masukkan ke dalam. Wih, apaan ini kuning-kuning? Wah, ternyata ini mini soft gun teman-teman. Wadidaw, wih, keren sekali ya. Wah, haha, apaan ini teman-teman? Wadidaw. Wah, ternyata ini tembakan laras panjang teman-teman. Wah, haha, wih, keren sekali ya. Wih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wih, mantap sekali. Ayo kita masukkan ke dalam. Wih, hihi. Wah, ternyata ini gejluk teman-teman. Wah, wah, mantap sekali teman-teman. Wih, keren. Ayo kita masukkan ke dalam. Wah, apaan nih teman-teman? Wah, ternyata ini mini soft gun tembakan HS teman-teman. Wah, mantap sekali ya. Wih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam. Wah, aha. Wih, keren. Ternyata ini tembakan gejluk teman-teman. Wah, mantap sekali ya. Widih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam. Wah, aha. Ternyata ini tembakan trotot teman-teman. Wih, keren sekali ya. Widih, mantul. Ayo kita masukkan ke dalam. Wih, apaan nih teman-teman? Wadidaw, ternyata ini military soft gun teman-teman. Wah, mantap sekali ya. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wihihi, apaan nih teman-teman? Wah, haha, ternyata ini tembakan M16 teman-teman. Wih, keren sekali ya. Wih, mantul. Ayo kita masukin ke dalam keranjang. Wah, ternyata ini tembakan water cannon teman-teman. Wah, wow, mantap sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wih, apaan nih teman-teman? Wadidaw, ternyata ini tembakan Ultraman. Wow, mantap sekali.
Wah, semuanya sudah terkumpul teman-teman. Ayo kita bawa pulang. Bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Aktifkan juga lonceng notifikasinya. Terima kasih.